Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zindigir ekkán acá táke maincótte. Yían goór háronor zoriya nofura. Kiyá goór hárile bana mafi thiañ de de lafán te hái fele. Ekkán cis asé de, ziyán onoráre hoilam. Doóñr sópno, doóñr ekkán sópno dekó. Tuñí ratiya baccá boni zogói, dinor mazé fokir óile ocubida nái. Raitta baccá óile uddá tuáñr dil fárot táibo. Tuñí sópnor mazé uddá tongi sottá asé, solibálla kucíc goródde óile tuáñr fottón honódin kúlasa noóibo. Fottón honódin kúlasa noóibo. Kiyá zar sópne hóraf. Tuñí goór hári, tuáñr zindigir mazé 20, 30,000, 40,000, 70,000, 50,000, héddur hamai fare de. E decót eri, eilla dami decót, yáttu bára ar kamiyab noóiba. Ekkán thekadari gorór, ekkán mukabeli honómikka kontraktari gorór, 1 lak, 1.5 lak. Éçe hozonor thiañ nodi, hozonoré di, boñtai gorí. Gom óile to bála. Ekkán cis asé, 1 lak 1.5 lak óibo dibat. Ekkán duan goijjó. Duan yíanor mazé faida óile to bála. Hodún óibo de? Lak, 2 lak, 3 lak. Faida zudi óile, faida noóile fuainna fuainna óile izzot baiccé, fuainna noóde óile luwaibar zaga nofaiba. Endilla ói zagói. Ziín hodún añár éçe aiyóre cíko goró, hotá yíanot noó. Extra uggúa muúmikká tuáñr future olla. Cryptocurrency hoóidde hodún cis, barbar ehemiyot dito hoóidde, tuñí híin gorór, e bosór kamiyab noó, aiyédde bosór óiba de endilla ekkán chance asé. Háli tuáñtti kessú nizor arang laibo, 1,000, 2,000, 3,000. Iín uggúa maincé 1 mac hamailé fa, 2 mac hamailé fa. Héttaranik thiañ loiyóre yó zodi 2-3,000, 5,000, 10,000 loiyóre yó zodi tuñí risk hélai nofaror, tuñí fit ói nofaribá. Hotá buzón né? Risk hélailé tui fix ói fare de manúic, honómikká lagi fare de, mozbut ói fare de. Tóile 1 mac, 2 macor hamani, 2-3 macor hamani dola gorí, óssa óssa hodún coin asé. Cryptocurrency hoóde híinot mazé cíkiyóre, hoilá cíko, ittar ham nogoijjó, nokinnó. Honóggua tuáñre sáñt dóiya asé dóile, itar zoriya cíko, worna tuñí YouTube ottú sai saiyóre cíko. YouTube or mazé billion video asé. Zodi se óssa óssa, e bosór beci aijja háilla yiántu soledde beci coin market or bazar. Tuáñra news ogaira zará fúnor, bondó ói goille noóibo. Zindigir ekkán ehemiyot asé. News ogaira oinno oinno koumor, Rohingya koumor kintu moza nofaiba, oinno oinno koumor news ogaira zará fúnor héçe hoódde táibo, rosmi news or mazé. Amerika hoóde yíanoré crypto r digital currency r rajdán banaibou duniyait yíalla buli Trump e uçíbar ageyó hoiyé, háilla uçí mottor hoiyé. Toh kucíc goródde óile bone deri, kucíc nogoillé hontí boniba. Tétalla 2-4-10,000 thiañ loi, híin loi tuáñr zindigi nozaibou báiyain. 10,000 thiañ, 5,000 thiañ hoódde cis íba, tuáñttú 2-3 mac hamailé abbar faiba. 4-5 mac hamailé abbar faiba, 1 bosór hamailé abbar faiba. Óse íba gilói guñça nozagói. Yá dam fori gilói 10,000 tikka cis 5,000 thiañ ói zagói de guñça nodagói. Hotá buzón né? Dam fori giyói de. Ar zodi 500, 100, 10 kompanittú zodi tura tura coin loi raikkó dóile, héçe zodi duwá kompaniye zodi tuáñre thíkke dóile, duwá kompaniye zodi tuáñre thíkke dóile, 20 kompanir dam ekkuare aái zagói. Honíkiye zodi angur loon nofailé háram, hóro, angur loon nofailé hóro, cíyale hoilde. Honíkiye tuáñre hoibó, iín hálal né, háram né, folana né, dosana né, iín edún hoibó, thiañ sára tuáñre nodibó. Íba tuáñr business. Íba thiañr bizinis, thiañ diyóre koin kini rakó, ó satáite, iín moónga óile besó. Ibá tuáñr bizinis. Endilla tuñí ekkán bigala duan goijjó fán. Mondhúzor bazaranor besór. Mondhúzor óssa gorí bazaranor gáththúan tháththúan haçiyóre tuáñttú dui ek thiañ táfan gorí besór. Yían óile añárar decór mazé dánore longoré. Longoré hoilé ót nofor falla, dán hórainna kini raké óssa táite baricá moónga óile besé. Zodi háram ó, híin ó beggún háram. Hotá buzón né? Zendilla thiañr héndilla faida. Zendilla risk héndilla faida. Toh aró hoto dóilla torika asé híin buzáibolla bóli, háramor dorojat honíkiye loizodde óile íte bicí buzedde óibo deri, molla háram no. Uitaré ham goráiyeré aró mac thiañ, bosór thiañ uar cát. Óre giya de asé ki nam hoó, meththaillar gañrát gór bañdai. Thiañ nodiyóre duñra di di yáttu aró honó háram no óibo. Toh baki hoódde ki doccúa kumpánir mal, tuñí 1000 thiañr, 1000 thiañr gorí zodi 10 kumpánir 10,000 thiañr kini félai aijjó, diyan bosór rakó, bafor nam fóra zaibói, fissá zaiyóre yad gorá foribó. Loiyóre óre félaiyóre. Ene age cíko, baade loiyóre félaiyóre. Híin uda diyan bosór rakó. Donald Trumpor sorkar solibó de 4 bosór, 5 bosór. Tuñí diyan bosór rakó. 10 kumpánir zodi uggúa kumpániye tuáñre sára de, te hámaka dibó. Docúwa moribó de éilla honó hotá nái. Docúwa uçíbo de éilla honó hotá nái. Mane, uggúa kumpáni, duwá kumpániye zodi tuáñre sára diyé, tuñí, tuáñr fua, tuáñr baf, tuáñr soiddó guccí mumikká aibó de, ítarar dá háiyore nofuraibó. Endilla. Kiyá? Amma zodi mori giyói yián hoilé hoó de mori giyói bóli, docúwa kumpáni mori zaibói de héndilla yó honó hotá nái. 10 kumpánir 10,000 thiañr mal loiyó, loiyóre félai aijjó. 10,000 thiañ bekkún mori zaibói de héndilla honó de. 10,000 thiañr mazé komse kom hoó de oddók oddók. Gunari dam fori gelé oddók hom fore. Ar duniya yiánor mazé aijja 20-25 bosór lóti dekír diya, yiántu añára zeéñtte musáfirot ebarot neillí. Uiththé de yián fissá no óiye, yá uggúa kiyal gorá foribó. Illa tuáñr gulamir kimot baade. Gulamir kimot baade baki honó ekkán bizinis, honó ekkán cisor dam uiththé de yián fissá no óiye. 1 thiañ beci, 2.5 thiañ háir. Aderi éilla soil 4 thiañ háir. Mane, toh Bangladecót táite añára 10 thiañ soil háilam de, tuñí 100 thiañ hoór ehón. 2000 thiañ soil bossá 10,000 thiañ hoór ehón. Ekkán hotár hotáre, uçé de iín ar no labe. Toh tuñí doccúa kumpánittú mal kinibá de íba uçíbo de yián cót fisót. Doccúattú tuáñlla duwáiye no uçíbo né, fañssúa no uçíbo né, tuñí héndilla bodnosib né, tuáñra yiánor mazé héndilla monús laiggá néki, ebbere monúsor cíl maijjá néki, tuñí ziín dóijjo híin ekkúa duniyaittú añzi zongói héndilla néki, tuáñlla bóli kumpáni uddúa fuçi zaibói néki? Honódin ói no fare. Nosíb asmó tuñí. Iín zuwa kéla no. Nosíbor asmó. Hotá buzón né? Tuñí hamaiyó de híin loi tuñí goríba de. Hámaka moriyó taiyó mui tuáñre gorí dom, hammán eéne teéne hoódde cisiyán mor fiçót kíra báñga no foribó. Kiyá? Mui uggúa tuáñre thaim asé de híyanor mazé tuñí kessú kamiyab óibolla. Hoóidde none duan goillé lak thiyar bizinis gorí 1.25 lak thiya faiba de. 2 lak thiya, 1 lak thiya goijjó, dabol óile 2 lak thiya, 2.5 lak thiya, 3 lak thiya faiyó de. Kiyóre diyó, kiyóre no diyó, hát fañs soiddó, furai giyói. Héndilla thekadari goillé, kontraktari goillé 2-4 lak thiya. Cement háng goillé 20-50 házar thiya. Uar cát háng goijjó 20-50 házar thiya. Honó mikká gari gura solaiyó, bála tuáre zala beci eksiden no óile tuáñlla faida óiye. 20 lak 1.5 lak thiya hamaiyó, gór duar ekkán loi honó dilla tondon mondon gorí solor. Toh zodi se íinor zindigir mazé yíaro kule nái. Becót tuáñr zindigit 2-4-5 lak thiya yíaro kule ar nái. Baade fuaindor zindigi ai zaibói. Monor hóc monor bútot tái zaibói. Ótfa ene honó mikká zodi 2-4-10 lak maincé tuáñr monti dam gorí zaibói goi, tuáñr dile gotgoraibó, tuñí hunikiyóre hoiyó no faribá. Añí 200 thiañ dite, hóde bái nái de dine bái diya yían hoibá de uda. Lekin tuáñtte ahol accíl, tuáñre Allah ahol dil, tuñí estemal no goró de. Atot faiyó de ín, nelaito no so, sibiyóre nelai, Tait gorí e thiañr fan loi gúrfat gúli, rumot gúli, doro gorí hái, íba gale tale goijjó de, íbare bizines no bano. Bizines rottóre bizines banaiyó, gulami zindigire bizines banaiyó, yíanor zoriya tuñí kamiyab no. Yíanor zoriya tuñí kamiyab no. Tetalla fottí cabab ókkol 10,000 thiañr koin kino, 10 kumpanittí. Dui sair kumpani zodi mori gile goiyó, ar dui sair kumpani zodi ziyañta ói zagói, hé 10 kumpanittí uggúa kumpani ziyañta óiye, tuáñre hontí hoçé foóñsi zaibagói, hísab no táibo. Thaim soler, bála mousum soler. Hunikiye no zano, Allar waste añí fari de héinla cíkai diyum. Dure dare asó, ítara durottí ki goró? YouTube wagairar mazé saiyóre goró. Ar zodi beci hári no faror, kulai no faror, añár lombor wagairar mazé rabeta goró, añí tuáñre híyantu cíkai diyum. Añár eçe inor honó ki nái, kompani nái, añí kompani kúlli de héno nái, añí hunikiyólloi giya goríyore tuáñre kissú besiye, añí kissú, tuñí kissú háiyum de héno nái. Íba kiyá? Añárattí ziín elóm asé, híin loi dang háñça de hañsi bana, hañsir dhadhiya, meçi kura, ura bandá, rufa bandá, éilla elóm gorí fari de. Duwá musmar, duwá iskrup tait gorí diyóre, añárattí dijital decór mazé iskrup feñs asé, tait gorí de. Añárar decór mazé lainga lota, lainga lota loi girá mari de, añára zani de. Étella añáttu hédun arang nái, ziyánor elóm añáttu hédun nái de, añí tuáñre kissú barai surai háibolla. Faródde óile tuñí yíanot kissú kamiyabi óibolla zodi loffa dó tura mura behañsura zodi fotgáñt bezuit óiye, añí no zani, arekka dóri bandi cíkai do. Yían gorí di fari telifónor zoriya, hotár zoriya. Ab, zodi se tuñí zanor, tuñí goró, añáre eçe ano foribó. Toóu hoitó saidde ki goró. Endilla gór haçile uikká uikká óile lak dui lak tiya tene fare. Zeínor ham iín zodi tuñí goijjó de óile ek bosór no de kamiyab muckil nái. Aiyédde bosór. 2 bosór baade, 3 bosór baade tuñí biliyoniyar. Arang haçaiyó de óile. Héçeó zodi sunu sunu munu munu edda hottí mithai edda hottí rakíyore zodi sunu sunu hoódde óile héçeó furai giyói, héçeó no faiba. Accá, ene arang diya foribó. Étella thiañ asé, dháke asé, átot asé, hanot asé, matát asé, arang íntu loiyóre tuáñre honikiye gorí no dibo, tuáñr arang tuáñtte háça foribó. Endilla ekkán ciz mousum soledde yíanoré borbad gorí noiddo. Tuáñra cíko yádda no faiba de honikiye. Íinot, íin bóli no, oinno ze honó ekkán hamot. Holom edde thaim hóssa óiye, Amerika giyé de ítara hoi fare. Uitar hotágan sutiyai gorí ítare buzái dibo de, ínoré interpreter hoó de ri, ítar hotá uitare buzái dibo, ítar hotá ítare buzái dibo de, mazotte thiañ de, ítare gónthai 10 thiañ dóre thiañ diya foré. Ó bi tuñí mui zanon de ín ferir sáñte loiyó, zettánan zano. Dukan goríyum, Allah no gorabók, foicá zorurot no beci, alhamdulillah. Sehétot endilla gom soledde bái, Allah. Buzái no farir, éilla alhamdulillah, Allah gom raikké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duar mazé yad raikko. Bout joldi taalukat goró, bout joldi. Bafi bafi, moti moti no táikko. Moti moti bafi bafi táikko dóile, táiba de héndilla. Assalamu alaikum.